رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. وعليكم السلام. Вай доьшуш долу «Вакъафату тарбавийя» олуш долу жайнахь кхечира «قال الأستاذ منير الغضبان» аьлла вай. Кхечира ма шу, салам алейкум. «قال الأستاذ منير الغضبان» аьлла, боху шайхо, яъни Ахьмад Фарид жайна язйина муаллифо боху, «قال الأستاذ منير الغضبان» аьлла, яъни цуьнан жайни чохь. Мунирул ГӀадбан, хӀокху жайни юьххьехь вай муаллифо, хьафизахуллахӀ, дийцира тхойна ша жайна гӀовш тасар. Цу чохь ша цхьацца нах хьабалор бу, царах иштта верг хир ву, царах вуьшта верг хир ву, делахь хӀораммо аьлла долуш долчу хӀуманна вайн нах муьлххачу, яъни цхьана тобанехь и хилчи, вуьшта цхьа бидӀаташ дукха долуш и стаг хилчи, цуьнгахь дика долуш долу хӀума, и дикачу хӀуманна дукха веза вайна, цуьнгахь долуш долу вон хӀума делахь, цуьнгахь долу вон хӀума ца деза вайна, делла дера цо. Яъни и стаг кху тӀехь милла ша хьавалор ву, яъни милла бохург ду цунна, тӀаккха цо дийцина долуш долу сират гондахь долуш долу хӀума, цигахь ша цхьацца стаг хьавалор ву, цуьнан манхӀаж муха хилахь, яъни вайна эцу меттехь, оцу къиссатехь догӀуш цо хаза аьлла долчу дешнан. Яъни хӀокху муаллифо вайна и билгалдарехь, вайна хьагучу суьртехь, мутаӀеллимаш цуьнгахь дуккха а пайданаш бу. ХӀунда аьлча хьо волчу некъа тӀехь я хьо волчу манхӀажехь стаг ца хилчи, и стаг вийна дӀаваккха веза, я цуьнан даим дов лелийна, мостагӀалла лело деза бохуш, и кхетам чӀогӀа нийса бац кхетам, массо а нийсачу хӀуманна тӀе хьо нисвеллехь, хьо хьалха ма-аллара, оцу нийсачу хӀумане кхин верг кхайкха везаш ву. И хьайниг нийса ду, дац хаа, цкъа дуьххьара ахь Ӏамийна хила дезаш ву. Хьайгара со нийса ву бахарх, массо а стаг ма ву шен-шега хаьттича нийса, харц цхьа а ца хуьлу. Нийса ву, вац маца хуур ду вайна? Дин хӀун ду? قال الله، قال رسوله، وقال الصحابة. АллахӀ Дала бах аьлла, Къуръан чу далахь, я сахьабаш бах аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайна иштта дийцинера иза. Я асхьабаш ма кхайкхара, яъни цара ма дийццара, царна вайна и билгал ма дарра. Церан заман чохь асхьабаш болуш, табиӀинаш болуш, хьахоза, дийцаза, хӀокху Къуръан гондахь, хьадис гондахь цхьа хӀума дитина дац цара. Массо а хӀума хьаха а дина, массо а хӀума дийца а дийцина. Иза ша стаг нийсонна тӀехь ву, вац цунна маца хуур ду, эцу бухе дӀа ма ваханехь хуур ду. Къуръан чу бохург ду, суннатехь бохург ду. Мужаррад цхьамма аьллера бохуша, хьо такълид санни, цхьаъ харц веш, важа бакъ веш, иштта лела, и бакъо АллахӀ Дала лаьцна вайн. Цундела стаг цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана некъа тӀехь и вара аьлла, цуьнгахь дика хӀума далахь, цуьнгахь дика хӀума дан а доцуш ца хуьлу, стаг эцу дикачу хӀуманна цуьнца гергарло хир ду, дика хӀума хир ду. Яъни, мужаррад мушрик, кафир, хӀокху бусалба динца тӀом беш дуьхьал ваьлла мел воцу и стаг. Яъни, цуьнан дика йолуш йолу агӀо иза лара езаш ю стаг, мостагӀалла бохуш долу хӀума. Иза доккха ду, цундела стаганна вай даим олуш ма-хиллара, шен мостагӀа мила ву, шен доттагӀа мила ву хаар. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь билгалдечу хенахь: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». ЧӀогӀа волуш волу дика бусулба стаг АллахӀана дукха веза, цунна Далла гергара ву иза. ГӀийла волуш волу бусулба стаг, гӀийла бусулба мила ву? Яъни, ислам динах чӀогӀа тасавелла воцуш, цхьа мультазим воцуш, Ӏеса хӀуманаш леладо цо, галдаьлларг дуьйцу цо, кхин ду цуьнгахь, кхин ду, кхин ду, бидӀат ду, кхин ду, яъни, ислам динехь ца дезаш долу хӀуманаш ду кху стагехь. Оцул а Далла дукха веза, дика хӀуманаш деш валахь, дикачу некъа тӀехь валахь, чӀогӀа валахь боху цигахь. ХӀун ду ал-къавий кхузахь? Мила ву хьадисехь аьлларг Элчано, Ӏалайхиссалам? Къавий дегӀаца верг вац, Ӏунда могушалла йолуш иза аьлла. Вай хьалха дӀадаханчу дарсехь Ибн Ӏаббас вай вуьйцучу хенахь, цхьа метр сов бара, оццул бара хилла вац дегӀан. Амма хӀара ислам дин, хӀоккхул доккха долу хӀара динул Ӏазим, шена тӀе хьалагӀаттийна баххаш тӀера цхьа бух бу иза. Яъни оццул жима дегӀ цуьнан доллушехь, Элчано, Ӏалайхиссалам, тешалла дира цуьнан. Цуьнан голашах доьлуш ваьлла догӀу дитта тӀе хурман тӀе хьалаволчу хенахь белабелча. ВаллахӀи, цуьнан ши гола АллахӀан гергахь Ухьуд лаьмнел еза ма ю. Яъни Ухьуд лаьмнел еза голаш йолуш, цу тӀехь гӀаттийна ма ду АллахӀ дилла. АллахӀ Дала накъостий, Элчан, Ӏалайхиссалам, уггар хьалха бинчу накъостех цхьаъ вара иза. Цундела чӀогӀаниг чехкаваре, нах эшош, наха и ца эшош верг вац чӀогӀа. ЧӀогӀаниг мила ву? АллахӀ Далла гергахь, Делан дин лардарехь, Делан хьудудаш лардарехь, оцу тӀехь чӀогӀа верг ву. Иза, «وفي كل خير», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Оцу хьадисехь хӀинца «وفي كل خير» боху, шин массаьргахь дика ду аьлла. Шингахь, яъни, чӀогӀа волуш волу бусулба стаг дукха веза Далла, и дика ву Далла гергахь. ГӀийлачул а аьлла. И гӀийланиг хьахийначул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалам: «وفي كل خير». Яъни, и гӀийла вара, и декъаза вара, и къинош деш вара аьлла, верг дӀавайна вац и спискаш тӀера боху ду иза. «وفي كل خير». ХӀуъа делахь дика хӀума ду цуьнгахь. Кафир мел воцу, мушрик мел воцу, бусулба вуй Дела цхьаъ веш. И мел гӀийла стаг, и мел гӀийла ийман долуш валахь, «وفي كل خير» бохуш долчу дашо тӀе нисдо вай. ГӀийла ийман долуш вайна гуш валахь, цхьана дийнахь муьлххачу хӀокху дуьнен тӀехь хьан мостагӀаллин гӀоле хир ву иза. ГӀийла бусулба стаг валахь. Юха, قال الأستاذ منير الغضبان, боху хӀара Мунир ГӀадбан кхуьнан яздина чӀогӀа дика мехала жайнаш ду, хӀинца цу чуьра хьаэцна доху вайна цу лахахь, сноска йина цо, «المنهج الحركي للسيرة النبوية» бохуш, чӀогӀа дика яздина жайна ду, цуьнан цу чуьра хьаэцна ду меттахь муаллифо хӀара къитӀа. قال الأستاذ منير غضبان. Мунир ГӀадбан хӀинца волуш ву ша, Сирера ву иза, Шемара волуш, Иорданехь эцна Ӏаш ву иза, шен махкара яьккхина иштта, хӀинца йолчу режимо дӀавахийтина дикка шераш хьалха. Яъни, Ихванул Муслимин волуш ву цхьа тоба, иштта царах волуш. Делахь, цуьнан жайнаш чӀогӀа дика хуьлуш ду, цхьадолу жайнаш. Яъни, хӀара, цу меттахь, шайх Ахьмад Фарида хьадалийна хӀара цуьнан жайна цхьана, «المنهج الحركي للسيرة النبوية» бухахь яздина ду. И жайна ша тӀекхаьчча, мутаӀеллимо эцча, чӀогӀа хаза, мехала, цхьа дика яздина, цхьа диккъаташ йолуш, хӀора мовкъиӀах шен меттигаш хьаялош, иштта яздина ду. И санна кхин цхьаъ ду цуьнан сиратехь яздина оцу Мунир ГӀадбани. «المنهج السياسي للسيرة النبوية». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, политик, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, сират царний политик юьйцуш, яъни, боху ду, массо а да политик хила веза боху дац иза, манхаж ша ешча. Манхаж бохург, шен дӀавахара некъахь, нах, хӀинца тахана валахь верг, лакхара верг, лахара верг, цхьа а охӀла воцург, ша верг политик юьйцуш хуьлу, яъни, иза охӀла воцчу дийца дезаш хӀуманаш дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, къематчу дийнан белгалонах ду иза аьлла, рувайбада, яъни цхьа а мах боцуш болу нах политик йийца буьйлабелча. ХӀара цхьа белгало го вайна, хӀунда аьлча цхьа политик боху хӀун ду ца хууш, цхьаьнца адамаца вазар и бохуш шен кӀорге хууш боцуш, ша волу меттиг, пресса, СМИ, меллиг и дуьйцуш тахана гуш ду вайна хьал. Къематчу дийнан цхьана белгалонех ду иза. ТӀаккха и сияса шарӀий йолуш йолу, бусулба динехь йолуш йолу политика, яъни, не в том плане догӀу, нифакъ бохуш долу, политик бохуш долу дош, цхьаболчара термин, цхьа политика лелош вара бохург, иштта а леладо кху, цхьа шалхо лелочу меттехь. Ица метте бохург дац, шалхо. Адамашца вазар, адамашна юкъахь муха лела веза хаьа и дуьйцуш, иштта жайна а ду цуьнан шен луучо. Цуьнан оцу Мунир ГӀадбани жайна эца а мегар ду. «المنهج السياسي للسيرة النبوية» олу ду цуьнан жайна. Иштта кхин а цуьнан дуккха жайнаш ду сахьабашах лаьцна дуьйцуш, чӀогӀа дика, мехала кхетаме долуш. Вай дуьйцуш йолу мавдуӀ дӀаяханчу дарс тӀера хьадогӀуш дакъа ду хӀара, хан чекхъяьлла, сиркъ вайта. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь цуьнан къайлаха даӀват дар. И дуьйцуш дара вай. Иза кхаа шарахь хилла элира вай. Кхаа шарахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара шега тӀе Жабраил малик дайна, бусулба дин, ислам дин шега тӀе доьссина, ша наби ву аьлла, пайхамар ву аьллачул тӀаьхьа, кхаа шарахь къайлаха кхайкхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин. ТӀаккха 130 стаг оцу къайлаха даӀват дечу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалам, дуьне веана аьлла, жайнашкахь дийцина, биддабт, яъни сецна дацахь, я мархьала жахӀри йолаеллачу хенахь, жимма эца юкъабаьхкий, и хан лоцуш бу уьш, я Элчано, Ӏалайхиссалам, къайлаха дин кхайкхочу хенахь бу бац, дикка къастаза долуш, оцу юкъахь 130 стаг ву аьлла, цхьадолу жайнашкахь 40 вара аьлла, цхьадолчохь 80 вара аьлла, валлаху аӀлам. Хьалхарчу кхаа шар чохь къайлаха кхайкхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин. Ай къайлаха дин кхайкхадара, яъни ислам дина марахьилш, сират муха екъна Ӏелимаш наха, шина декъе екъна сират ю, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла доьссичхьана, 13 шо Маккахь даьккхинарг ду цунна, хьалха ма-дийццара. 10 шо Мадинатехь даьккхина цо. Маккахь яьккхина йолу хан, Мадинатехь дина даӀват, шина декъе декъна цара Ӏелимаш наха, яъни хӀара сират язбеш болу Ӏелимаш бахьс еш болчара, шина декъе екъна, шина декъе боху ду вайн, кхетамехь атта хилийта ду иза. Маккахь йолуш йолу фатра ю, хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь йолу фатра ю. Маккахь йолуш йолу хан кхаа декъе екъна. Хьалхара къайлаха, яъни Элчано, Ӏалайхиссалам, дуьххьара къайлаха даӀват динарг а, тӀаккха шолгӀа жахӀран дӀакхайкхадарий даӀват. Цигахь юха дуьххьара Хьабаши хӀижрате бахара шозза сахьабаш. Иштта оцу юкъахь даӀват муха лелла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта декъна цара. Хьалхара йолуш йолу мархьала даӀватехь дуьххьарлерниг хӀун яра, къайлаха долуш долу кхо шо дара уьш. Иза Маккахь йолуш йолчу хенахь рубаӀ хуьлу-кх диъалгӀа дакъа. ХӀунда аьлча 13 шо цо Элчано, Ӏалайхиссалам, Маккахь даьккхина, кхо шо ахьа цунах дӀадаьккхичи, тӀаккха диъалгӀа дакъа хуьлу-кх жимма. Иштта оцу кхаа шарахь и даӀват дар, къайлаха пайхамар, Ӏалайхиссалам, къайлаха дар, и аяташ Дала цигахь дӀакхайкхаде, массарна нахала даккха ца олуш леладар, и хӀун ду? Масала, Элчано, Ӏалайхиссалам, мел дина долуш долу хӀума ташриӀ ду, дуй, шарӀ хуьлуш ма ду иза. Цо дӀабаьккхина ког, цо аьлла долуш долу хӀума. Яъни, вай муьлхха цхьа меттиг хьалаьцча, хӀинца Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀижрат даре довла вай, масала. Цо хӀижрат дечу хенахь массарна вайн девзаш ду, цуьнан дийцар дуй, Элча, Ӏалайхиссалам, къайлаха вахара. ХӀижрат деш Абу Бакр, Элча, Ӏалайхиссалам, къайлаха лечкъа лечкъаш дӀавахара, вахарий? Яъни, Мадинат дӀавоьдуш йолу направлени ца воьдуш, обратный агӀо а вахана, цигахь цхьа хан яьккхина, вукхарна тӀаьхьа лар дӀаяллалц, хӀинца-м карара ваьллера и шиъ аьлла, царна хетталц Ӏийна, юха дӀавахара-кх и шиъ. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, сийдолу Элча Мухьаммад. Амма хӀижрат дина уьш дӀабоьлхучу хенахь, Ӏумарул Хаттаб иза къайлаха ца вахана, масала. Хьараме хьа а веана, нахе кхайкхар а дина, ша хӀижрат дан дӀавоьдуш ву Мадинате. Шайн ненан кӀант вала лууш верг, шен зудчун майра вала лууш верг, ша иштта оцу вадехула дӀагӀур ву шуна цига, суна тӀаьхьа воьлла ша. Яъни, шен вала луург дӀавоьлла боху цо. Ша цига шу вуьйцуш ву. Ша воьду некъ билггал бина цо. Цхьа а тӀаьхьа а ца вахара цо. ХӀаьта цига дӀабоьлхуш болу нах кӀелонаш еш, байа а байара, хьалаэцара мушрикаш. Амма Ӏумарс и аьлла, ша оцу вадехь хир ву шуна аьлла, дӀавахара. Иза цигахь Ӏеламчу наха боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлаха вахара, Ӏумар жахӀран массаьрга дӀа а аьлла, дӀавахара. Иза Ӏумар Элчанал майра ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мустахьил ду, цкъа а бакъ дац иза. Элча санна майра стаг, Ӏалал итлакъ, хӀокху дуьненахь цкъа а хилла вац. Уггар майра стаг, уггар доьналла долуш, яъни Ӏумарс шен дийцаршкахь дуьйцучу хенахь шаьш, яъни ницкъ къовлуш, летуш, и хӀума леладора шаьш. Хьо дуьненна ша эшош стаг вацара, цхьа Мухьаммад воцург, Ӏалайхиссалам. Цуьнца ша лара ца вора. Хьакъикъатан бакъдерг ду цо дийцина. Элча цкъа цхьаммо лаьцна охьатухуш хилла, леттачу хенахь, онда а хилла, майра а хилла, хьекъал долуш хилла. Ша мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала шена аллалц: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал ма доккха гӀиллакх долуш ву хьо, я Мухьаммад. Ӏалал итлакъ, камилан волуш волу стаг, пайхамаршна юкъахь Дала къастийна волу элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ницкъаца, могушаллица, оьздангаллица, майраллица. Делахь фаркъ хӀун ю цигахь? Ӏумар кхайкха а дина вахана, элча, Ӏалайхиссалам, къайлаха вахана. Ӏумар вахар шен ихтияре дара, шен лахь къайлаха ваха йиш яра, цунна шен лахь гучу ваха, хӀунда аьлча Ӏумарца динарг шарӀ хуьлуш ма дацара цу хенахь. ХӀунда Ӏумарца динарг, цо динарг дан дезаш бац кхиберш, хӀунда къен нах бу, гӀийла нах бу, заьӀап нах бу, тӀехӀиттарг воцуш бу цигахь хӀижрат дан дезаш. Цара элча, Ӏалайхиссалам, Ӏумар санна кхайкха а дина дӀаваханехьара, ша верг иштта ваха везар волуш вара. ХӀунда шарӀ ма ду элчано деш дерг, Ӏалайхиссалам. Иза къайлаха и вахар, цо хӀун гойту? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлаха дӀа а летташ цига ваханехь, догӀу гӀийла берш, онда верг шен лаахь къайлаха ваха, шен лаахь иштта Ӏумар санна ваха йиш яра, шен ницкъ болуш верг, боцуш верг иштта ваха йиш йолуш вара. Элчано, Ӏалайхиссалам, динарг шарӀ ду иза. Цундела хӀокху тӀе дахка дийци вай и дийцар. Къайлаха элчано, Ӏалайхиссалам, кхаа шарахь даӀват дар, къайлаха и кхайкхадар, цуьнан хьикмат хӀун ду? ТӀе ислам дин цуьнга элчана, Ӏалайхиссалам, тӀе малик доьссинчу хенахь, икъра дӀадеша. Цул тӀаьхьа шолгӀа масех де даьлча, юха доьссира цуьнан: «Къум фа анзир», шолгӀа омра хӀун дара? Дуьххьарлера омра хьалха дийцира вай, деша бохург дара. ШозлагӀа омра къум дара. КхоалгӀа омра фа анзир, дӀакхайкхаде. Яъни, тӀаккха фаркъ хӀун ю цигахь? Уггар хьалха, самый дуьххьара Дала, АллахӀ Дала лаьтта шен Къуръанах доссийна долуш долу хӀума, дуьххьарлера дош, Ӏалал итлакъ хӀун ду? АллахӀера адамна хаийтинарг Дала Къуръан чохь: «Икъра», деша. Яъни, оцунца хаьа вайна дешарца вай цхьа а хӀума шашах коьртачу лелхаш доцу нахана. АллахӀа шен лайш Ӏамо, уггар доккха хир долуш долу рисалат, тӀаьххьарлера рисалатара дуьнен чу мел болу пайхамарш дӀа а къовлуш, тӀе мухӀар тухуш, дӀа а къовлучу рисалат, тӀаьххьарлера ша доуьйтуш долчу рисалатехь дуьххьарлера дош хӀун дина Дала Къуръан чохь? СубхьаналлахӀ. Икъра, деша. ДӀадеша. ШолгӀаниг: къум, хьалагӀатта, фа анзир, дӀакхайкхаде. Иза баӀдал къираа, ахь дешначул тӀаьхьа, хьайна хиъначул тӀаьхьа бен доций къум, хьалагӀатта. Яъни вай хьалха дийцира, элча, Ӏалайхиссалам, къум боху хӀун ду, хьалагӀатта боху. Хиъначуьра хьалагӀатта боху, и маьӀна ма дацара цуьнан. Ша хиъначуьра хьалагӀаьттича дӀадаьржар долуш ма дац дин. Оцу дин тӀехь хьайна Дала Ӏамош долу дин хьайга хьан ма-аллара дӀало нахе. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин даржо хӀоьттира хьалхарчу кхаа шарахь, вай хьалха дӀаяханчу дарсехь а элира, цхьа иман дуьллур ду аьлла хета-хетачуьнга кхойкхуш. Къайлаха. И иман диллинчуьнга, яъни хӀара болх къайлаха бу хьуна, нахала ма валалахь бохуш. Оцу кхаа шарахь къайлаха хилли вайна хоуьйтуш, дуккха а хьадисаш ду, Къуръан чу аяташ ду. Царах цхьа хьадис вай хьадалийча, Абу Зарр ал-ГӀифари, радияллаху Ӏанху, цо иман диллар, иза а ву сабикъинаш хьалха иман диллинчарах. Оцу Абу Заррас иман диллина ша веанчу хенахь, Сахьихул Бухари чохь ду хӀара хьадис. Ша элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалам, цуьнца иман а диллина ша, иман диллина ваьлча, элчано хӀун элира цуьнга? «Уктум хазал амра». ХӀара болх къайла хьолахь, хьалхара кхаа шар чохь хилли хоуьйту вайна Абу Заррас иман диллар, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жахӀарангахь дин кхайкхо и волавеллачул тӀаьхьа, кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа. Массанхьа открыто дӀахьуьйтуш, дӀакхайкхош ма дара ислам дин. «Къулу ла илаха иллаллах туфлихьу». Дела цхьаъ ве, ла илаха иллаллах ала, декъала хир ду шайн нах бохуш, базаршкахь, нах гуллучохь, массанхьа иштта кхайкхина ду. И хан хилале хӀунда ду, хӀокху хьадисо тӀе хӀунда нисло вай, Бухари чохь долу. Элчано, Ӏалайхиссалам, Абу Зарра ша иман диллина аьлча: «Уктум хазал амр варжиӀ ила ахлик». ХӀара болх хьулбай, иман диллар, къайла а даккхий, хьайн цӀа гӀо хьайн охӀла долчу. «Фа иза балагӀака зухуруна фа акъбил». Тхо гучудевллачул тӀаьхьа, яъни, даӀват дийцар, массаьрга дӀадаржош хьайна дӀакхачахь, тӀаккха хьан вогӀур ву хьо. ХӀетталц къайла даккхалахь хӀара. Яъни, оцу хан чохь, элчано, Ӏалайхиссалам, динарг шарӀ ду иза. Яъни, дӀадаьккхина дац иза. Цхьаболчара, яъни, цхьаболу, сират йийцинчара аьлла, и хьалхара кхаа шар чохь хилла долу даӀва сиррия, Иза хӀинца дӀадаьлла ду, мансух ван даьлча, элча, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа жохӀранца дерг деанчул тӀаьхьа важа дӀадаьккхина. Цуьнгахь цхьа а далил дац и ала дукха болу Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча и машруӀ дина, къемат де даллалц дисина ду, и санна долу хьал нахе деачахь. Масалан, вай долчу мехкашкахь, совет Ӏедал долуш, Ӏарб маттахь яздан хьуруфаш хууш верг чу вуллуш, цхьа хан еана вай дай баккхийчарна. ХӀетахь вай хилла болу, дукха болу Ӏелим нах байина, бусулба нах байина оцу совет Ӏедало, АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Цара и къизалла вай дайшна, дедайшна ечу хенахь, царах бисина болуш болу Ӏелим нах, хӀинца буьйцу вай баккхийчара, иштта дика нах, Ӏелим нах. Церан хилла даӀва сиррия, яъни къайлаха даӀва. ХӀунда аьлча цара тезеташкахь дика вонехь, хьахий чувуллуш ма хилла, стаг вуьйш хилла, ссылке дӀавохуьйтуш хилла. Масалан, вайх цхьа а хир вац деда, дедеда, деде ваша, ненан да, цара хьийзавоза, цара чуволлаза хӀетахь йолу заманашкахь. Яъни уьш церан даӀват хӀинца хӀокху мархьалате эцна цара. Оцу кхаа шар чохь элчано, Ӏалайхиссалам, динарг хӀун дара? И даӀват цара гӀардаьккхинехьара, уьш иттех-пхех стаг бай волуш, царна тӀелата атта хир дара, уьш царна хьийзо, ницкъ бан атта хир дара, шарӀ деш волу дера, элча, Ӏалайхиссалам, оцу кхаа шар чохь къайлаха даьхна цара. Къайла даьхна, цуьнгахь дуккха фаваид ю къайла дахьарехь. Цундела вай и цӀахь и совет Ӏедал лаьттачу хенахь, оцу къизаллехь бохкучу хенахь вай дай, дика нах, Ӏелим нах цу хенахь цара даӀват къайлаха деш хилла стаге. Ламаз деш нах бара олу вай, иштта деш бара, ца деш дукхах бара. Делахь ламаз дечо дора боху ю. Яъни и ламаз деш мила ву хьожий, оцу динца жимма ойла йолуш стаг вуй хьожий, цуьнга бай деш дацара тахьара даӀват. Яъни иштта кхайкхор йиш йолуш ца хилла иза. Цундела цунах пайданаш хилла нахана, яъни дин тӀегӀерташ волу стагана. И зе ца дайна цара хьегна долу къа. И санна долу хьал тӀедеача, яъни мужаррад вайна долу совет Ӏедал деача бохуш долу вай хьакъастийна хан, вай дайшна дагайогӀу дела хьахийна вай. ХӀокхарна шайна ма еана, Ӏарбошна еана хенаш. Яъни 60-й годашкахь вай цӀахь санна кхузахь цхьа мур беана-кх Ибн Касир чохь карийча иӀдам еш, ирхъолуш стаг. Оцу хенашкахь уьш, цу хенахь санна Ӏилма шайн хӀинца дан дац олу Мисрера Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча цу хенахь шайгахь Ибн Касирша цара чохь карийча стаг воьдий дагахь Ӏамадора вай. Массара дагахь Ӏамош ду, дагахь. Дийна Ибн Касир дагахь хууш бу ша волу стаг, Ӏелим стаг. Коьртачу хьоьжуш, цхьа хьажа ма ца лой. Но дӀахьоьхучу хенахь и нахана дӀахьоьхуш ду, яъни. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалам, и къайлаха дин кхайкхадара, цуьнгахь болу пайданаш, и хьо дин кхайкхо волавелча, хьо нийсо хьайн бакъо дӀаала волавелча, беш ницкъ балахь, я и гучудаьлча цунах хуьлуш зе далахь, и къайла дахьар машруӀ хилар, элчано, Ӏалайхиссалам, шен дахарца хьагайтина вайна юьхьӀаьржачу хенашкахь. Цунах лаьцна, хӀинца хӀораммо аьлларг жим-жим хьадалийна шайхо, хьафизахуллахӀ, цо боху: قال الأستاذ منير الغضبان, боху оцу шен жайни чохь, хьаракат боху, Манхажул Хьараки чохь. لم نسمع في هذه المرحلة, хӀокху мархьалатехь, яъни оцу кхо шо ду иза къайлаха даӀват дар. Оцу хан чохь вайна хезна дац, яъни цхьанна меттехь оцу кхаа шар чохь вайна хезна дац, عن أي صدام, цхьа а уза вовше тасабаларш хилла аьлла церан. وقع بين هذا المجتمع الإسلامي الناشئ, хӀинца иман дилла буьйлабелла болуш болу нахана юкъахь, وبين المجتمع الجاهلي, жехӀил болуш болу мушрикашна юкъахь. Цхьа а уза, яъни тренеш эр ду-кх вай, вовше дар дацара хилла хааделла дац вайна кхаа шар чохь. ХӀунда? ХӀораммо ша иман диллича тап болу къайлахьуш хилла цхьана дена, я ши шу чохь хоуьйтуш ца хилла цо. Дукхах болу элчанца, Ӏалайхиссалам, иман диллина болу кегий нах, цара шайн хӀусамнаношка иман диллийтина, яъни цаьрца иман диллина бу церан хӀусамнаной факъат. Кхин цхьаьнгге я нене хоуьйтуш ца хилла цара, я дега хоуьйтуш ца хилла, я вешин, яъни оцу динан тӀегӀерташ волу вай ала ма элира хьалха дӀаяхана дарсехь кхо. Яъни оцу иман дилла сатуьйсуш, я цӀена долчунна тӀегӀерташ волу стаге бай кхайкхош дацара цара. Яъни шаьш иман диллича къайла дохьуй, элчанца, Ӏалайхиссалам, буьйсанна я цхьана шайн меттигашкахь, сарахь вовшахкхетий, лаппой Дар Аркъам чохь, дӀаяхана дарсехь дийцира вай Аркъам мила вара, цуьнан хӀусамехь уьш вовшахкхетар. Иштта оцу мархьалатехь вайна хезна дац, оцу жахӀили йолу мужтамаӀ обществоний, я бусулба йолу обществоний юкъахь цхьа а садам хилла аьлла, яъни вовшах Ӏоттабалар церан хилла аьлла. فأفكاره غير معلنة. Церан ойланаш гучуяьхна яцара, яъни шаьш мича тӀехь бу цара дуьйцуш дацара, къайладаьхьнера цара. إلا لمن يرجى انضمامه لهذا التجمع الإسلامي القائم. ХӀинца гӀаьттина йолуш йолу ислам дин тоба юй, цунах хьакхета лууш, ойла шен фикр йолуш волу стаг хьовса а хьовсий, иштта и вацахь а, Ша царна бен хоуьйтуш дацара цара. وليست الدعوة المعلنة هدفا قائما فيها, боху хӀинца. Мунир Гъадбанас боху. وليست الدعوة المعلنة, яъни мохь бетташ даӀват кхайкхадар дацара, هدفا, яъни вай лаьцна йолу агӀо, яъни цель боху ду иза. قائما فيها, цигахь гӀаьттина цель и яцара боху массаьрга и дӀакхайкхо. Цигахь оцу кхаа шар чохь цель хӀун яра Ӏалашо, кхача гӀерташ йолу Ӏалашо, нах иймане бахка мел кийча бу я бац нахана юккъахь хӀун ду, бух биллар ду иза. ХӀора хӀуманна бух хила безаш бу биллина. Цхьа а бух боцуша, яъни, вайн Ӏади долуш долу дуьненан хӀуманаш ца хаьа, вайн бух ца биллича, я цӀено а ца дало, бух ца биллича, я цхьа а хӀума машен дӀа ца йоьду, кема дӀа ца доьду, хӀора хӀуманна цхьана хӀуманна тӀе а духуш бух хила беза, делла суннаташ ду уьш. Иза элча, Ӏалайхиссалам, дуьххьара бух буьллу оцу кхаа шар чохь, уггар чӀогӀа и дин лоьхуш болчу нахе бен, кхайкхош воцуша, иштта дӀадахара и хан. بل, боху, бакъ ду, хӀинца кхидӀа, Мунир Гъадбанас бохуш ду. لا يتدخل المسلمون بأي شأن من شؤون غيرهم. Цхьанне, بل لا يتدخل المسلمون, боху, бусулбачу нахана юкъа гӀертар дац, بأي شأن من شؤون غيرهم, нехан белхашна юкъа гӀертар дац царна, шайн болх хьалха а баьккхина, في نقد, накъд ярехь, ومواجهة, я дуьхьал вийларехь, أو مخالفة ظاهرة, я гуччахь цуьнца мостагӀалла лаьцна гӀовгӀа яккхар, и дац уггар коьртаниг боху. والأصل, аслу хӀун ду? ألا تظهر المخالفة في شيء. Цхьанне хӀумангахь къийсавалар ахь гучудаккха дезаш дац. Конечно, хьуна цхьамма ван а веана, хьоьца къийсалуш валахь-м, цхьа бух хӀоттор бу ахь, хьо тӀехь волуш долу нийса дин дуьйцур ду ахь. Делахь тӀе а йогӀуш нахаца къийса а луш, нахана юкъахь девнаш дохуш, бусулбачу нехан хӀума дац иштта лелар боху. И санна долчу хьолехь бохуш ду шуна. Яъни массо а хан дац и бусулбачу нехан ницкъ чӀагӀбелла, шовкат чӀагӀъелча, ницкъ дӀахӀоьттина, шорта бусулба нах динехь нисбелла, табелла, эццахь ма, иӀлан массаьрга дӀабаха дийнахь буса дийца дезаш ма ду иза. ХӀокхо юьйцуш долу хьал, и кхо шо ду вай дуьйцуш долу хьалхара мархьала. И санна йолу хьал далахь, масала, цхьана меттехь, хӀинца и хьалха, муьлххачу хенахь, яъни, кхуьнан, хӀара жайна яздина волуш волу Ахьмад Фарида, кхуьнан манхӀаж хӀун ю хӀокху жайни тӀехь? ДуӀаташ, яъни бусулба дин даржош, даӀват деш болчу нахана, царна тарбиятан диллина ду ша, ма элира цо жайна. ХӀунда аьлча и тарбият нахана даӀват дечу хенахь цунна хаийтархьама, ша муьлххачу хьолехь ву. Яъни, хьо даӀват дан ара волуш хилча, хьо муьлххачу обществехь ву. Цигахь мел хӀума мегаш ду ахь дийца. Цаьрца мел политике мегаш ду ахь, адамашца хьо муха ваза веза. Цаьрца муӀамала муха хила еза хьан. Яъни, хьо даӀват дикачу хӀумане, нийса хӀумане кхойкхуш, хьо мушрикашна юкъахь валахь, масала, хьо Россияхь ву, керста нах, кафирш ма бу мушрикаш. Царна юкъахь дин кхайкхош, яъни, Россияхь Ӏаш хилча, хьо вижина Ӏе аьлла ма дац, бусулба стаг хилча, даӀват дан дезаш вацара и царна. Церан обществехь муха хила деза хьан хьал, масала, хьо юьртахь цхьа бусулба стаг ву, масала, я цхьа семья ю. Вист ца хуьлуш, ахьа, тхо бусулбанаш ду аша, иман дилла боху, я гӀовгӀа яьккхича, цара тӀе хӀумаш тоха ма мега, цӀено даго мега, цхьа зе дан мега. Амма иман дилла герга дерг хила там бу цигахь, хӀунда Делан халкъ ма ду ша дерриге. Но дуьнен чу уггар чӀогӀа бу бохуш болу мушрикаш, оцу Маккахь элча, Ӏалайхиссалам, ара волчу хенахь уггар къиза болу мушрикаш юкъахь дӀадолийна ма ду ислам дин, кхайкха а деш, даржа а деш. ХӀара дӀакхайкхадар адаман тӀехь ду. И дӀакхачадар АллахӀехь ма ду, цхьаммо дас, цхьанне чу дуьтуш ма дац, Дала ша дӀакхачош ду шен луъучу шен халкъашка. Коьртаниг хӀун ду, и нийса кхачо хаар. И ду кху тӀехь йиллина йолу манхӀаж. Цундела боху: والأصل хӀун ду, бух хӀун бу? ألا تظهر المخالفة, яъни бӀостаналлаш, девнаш юкъа ца дахар ду хьайгара, في شيء, цхьанне хӀуманахь, إلا في حالة اضطرارية قاهرة, цхьа нуьцкъаш тӀетаӀийна долчу хьолехь доцу. Иза явно хьуна стаг коча веана ма, соцур ма вуй ахь стаг, сабур делца нахаста. Хьайга бохуш хӀума ца хилча, айхьа девнаш ца доладар хьайн ницкъ боцчу меттехь, иза аслу ю боху. Яъни гӀоле дерг ду иза. فلا بد من المحافظة على السرية التامة, боху къайлаха. Уггар, яъни, хьо ларвалар тӀехь ду хьуна. السرية التامة боху, кхоччуш къайла а хьуш, айхьа лелош долу хӀума нахала ца вуьйлуш, للتنظيم والفكرة. Яъни, эцу меттехь цхьа порядок, цхьа чӀагӀо дӀахӀотталца, والفكرة, эцу нахехь идея, яъни, общий нахана, ахь дуьйцуш долу хӀума довзалц. ХӀунда аьлча адам шена ца девзаш долчу хӀуманна, шена девзаш доцучу хӀуманна мостагӀа ма ду. Даимна вай ма ду, яъни, хьайна девзаш доцуш долу хӀума цхьамма аьлча, хьожу кхо сабур делахь, со хьожур ву. Нийса далахь, хӀунда адамийн тӀабиӀа ю иза. Хьайна девзаш долчу хӀуманна мостагӀа хила. Цундела хьайна хуург массарна хӀунда ца хаьа бохуш, нахана коча эгӀа везаш вац, и цунна довзийта хьажа везаш ву. А вай догӀу харцахьа мел верг, декъаза мел верг, гӀо мел лелаш верг, харцахьа мел верг, тӀаккха дин чуьра аралелхаш, схьалелхаш верг, яъни, я бидӀаташ чу вахана волу стаг хьо, и сразу и стаг легаш хьовдавелчи, иза, яъни, пайхамар Ӏалайхиссалам услуб яц иза. Пайхамар Ӏалайхиссалам муха къинхетам беш хилла цунах. ШайтӀан ду иза лууш дерг. ХӀунда шайтӀан уьш иштта Ӏесаллин чохь болуш хӀаллакьхила ма лаьа. Цо жоьжахати кхойкхуш ма бу нах. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхинарг уьш жоьжахатех кӀелхьарбаларна. Шайца тӀом беш, шайна дуьхьал бевлла, шайн нах бойуш, шен асхьабаш, шен доттагӀий бойуш лелаш болу нах. Цара жимма машар ма кховдийна, цаьрца машар а бой. Царах цхьаъ веана ийманчу ца вогӀу бохуш, цаьрга даӀват ма дина Элчано. ХӀаьта и стаг аслан ша уггар дукха сахьабашна юкъахь иман дуьллучу хенахь, цкъа хьалха бусалбачу нахаца тӀом бой, бусалбачу нахана дуьхьалонаш йой, шортта, вон дерг дой, юха пайхамар Ӏалайхиссалам лелош долу хаза гӀиллакхаш, цо царна гойтуш долу нийсо, хӀан-хӀа, нийсо иштта бен хила йиш яц олий. Оцу тӀехь бахара уьш ийманчу. Цундела айи даӀватехь волуш волу стаг бусалба дин даржо лууш, ша санна, ша нисвеллехь, ша санна кхиберш нисбала лууш и стаг валахьа, цо кӀеда-мерзаллица къайладахьа дезаш хан хила мега цунна, къайладахьа дезаш къайлахьур ду цо, чӀогӀадаккха дезаш чӀогӀадоккхур ду цо, адамашца шен лело езаш йолу меттиг а, и къайладаккхар хӀинца юкъара дӀадаьлла бохучун бух бац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу хӀума вайна машруӀ хила долуш ду иза хӀокху. КхидӀа хӀинца хӀокхо, ва къала ал-Мубаракфуричо аьлла, юха шайхо хьадалий, хьафизахуллахӀ. ХӀара Мубаракфури, рахьимахуллахӀ, хӀара Ӏелам стаг, дика воккха Ӏелам стаг вара, Рахьикъул Махтум олуш вайн девзаш, сиратехь уггар гӀардаьлла вай заман жайна ду иза. Рахьикъул Махтум яздина волуш волу, Индера хилла волу воккха Ӏелам стаг вара, хӀинца воцуш ву, Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла цунна. Ва къала ал-Мубаракфуричо аьлла, яъни оцу жайни чохь, Рахьикъул Махтум чохь аьлларг ду цо хьадалийна. Маррат саласу синин, кхо шо дӀадахара боху, ва даӀвату лам тазал сирриятан ва фардия. ХӀара даӀват къайлах долуш, цхьаццангаш кхайкхош, цхьаццангаш фардия боху, цхьана стаге олуш, яъни тобанашка кхойкхуш доцуш, цхьана стаге олуш, хьан волахь, вистхир дара вай олий, цхьанхьа йистхуоккхий, Абу Бакр Сиддикъас, я Ӏусман, я керла иман диллинчо, хьажахь хьо хӀун лелош ву, хӀара нийса ма дац аз. Жимма кхетар ву аьлла шайна хеташ волу стаг, оцу тӀе валавора цара, яъни шайн услубаш санна. Царна тӀе уьш баха а бахара, цхьаммо дуьхьал а ваьлла, цара кхетахь кхайкхина, аса кхаа шарахь кхайкхинчарах. Яъни чӀогӀа тажруба а йой, я шен уллера доттагӀа валахь, нийсо езаш верг воцург, амал ца ма вевза стаг вевза, иштта кхайкхош дара цара и дин. Иштта оцу кхаа шарахь и дӀадахара боху, и кхо шо хилар, яъни цхьаболчара деношкахь бен ца хилла жахӀрун аьлла, сразу элча, Ӏалайхиссалам, аьлла, иза къовл даӀиф ду, яъни бух болуш дац. Кхо шо хилар, и сецнарг ду, ражихь дерг ду, хӀунда аьлча и кхо шо аьлларш Ибну Исхьакъа, Ибну СаӀд, Абу НуӀайма, Ибну ХӀишама, цара билгалдина, муджаррад кхо шо дара уьш. Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, икъра доьссинчул тӀаьхьа кхо шо, кхоччуш кхо шо дара иза, бусалба динна жахӀран даллалц, яъни къайлаха кхаа шарахь кхайкхина ду. Ва хилала хӀазихӀил фатрати, боху хӀинца, оцу кхаа шар чохь, боху хӀинца Мубаракфуричо, такавванат жамаӀатун минал муъминин, бусалба нахах цхьа тоба кхоллаелира боху. Такъуму Ӏалал ухуввати ват таӀавуни, вежаралли тӀехь, вовшийн накъосталла дар тӀехь чӀогӀа болуш. Яъни, эццахь чӀогӀа болуш, вежаралла чӀогӀа долуш йолу тоба кхоллаелира, ва таблигӀир рисалати ва тамкинихӀа, бусалба, ислам дин рисалат, элчанал ду-кх и, элчанал, Ӏалайхиссалам, деана ду. И бусалба дин дӀадахьа, и кхочушдан оцу хӀуманна тӀехь вовшийн накъостий, вежарий болуш бара уьш, мин макъамихӀа, сумма танзилул вахью юкаллифу РасулаллахӀи саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Дала тӀедуьллуш вахью доссадо, бимуӀаланатихӀи къавмахӀу, элчане, Ӏалайхиссалам, шен къоме гучудаккха аьлла, хӀинца массаьрга дӀакхайкхаде аьлла. Ва мужабахӀати батӀилихӀим, церан доьхнарг дохош, яъни доьхна хӀума ду, церан жаӀарш, кхидерг, и хӀума нийса доций цаьрга дӀакхайкхош, ва мухӀажамати аснамихӀим, церан жаӀарш тӀетаӀош. Яъни аша хӀун ю хӀара гӀуллакхаш, хӀокху жимма пайда зе ца йо бохуш, тӀе а йохуш цаьрга кхайкхо дезара, и тӀе кхаччалц кхо шо дӀадахара боху. Хьалхара кхаа шар чохь уггар чӀогӀа болуш йолу тоба кхоллаелира, яъни кӀезиг бара уьш. Цхьадолу риваяташкахь ма-аллара, 130 вара аьлла ду, зударий, тегарий цхьаьна. Цхьаболчара 40 стаг, 20 зуда, бес-бесара ду. Делахь, 130 вай хьалаьцчи, оцу кхаа шар чохь 130 гӀуллакх вара вовшахкхетта. Вай хьалха дӀаяхана дарсехь ма-дийццара, царах хӀора стаг муха вара аьлчи, хӀора стаг, зуда царах хьадаьккхинарг, оцу 130 стаг. Церан заман чохь цул тӀаьхьа дине баьхкинчаьрца, цара уьш муха ларара тӀаккха? 1000 метта волуш цхьаъ волуш бара уьш. Яъни 1000 метта вогӀуш цхьаъ вара. ХӀара ислам дин оцу хьалхара кхаа шар чохь ийманчу баьхкинарш, сабикъунаш олу царах, хьалха ийман диллинарш. И хьалха ийман диллинарш хӀара ислам дин когаш цу тӀехь гӀаьттина ду ислам дин. Цхьаллиг цхьаъ, цхьа Ӏоза а хӀетахь иман дина, кхаа шарчу иман диллинарг. Цхьаллиг цхьаъ дин чуьра цкъа а араваьлла вац уьш, цхьаъ а даккхий къинош дина бац уьш, цкъаллиг вара цкъа. Яъни тахана вайна кегий къинош хетарш, даккхий къинош хеташ хилла бу уьш, яъни хӀара ислам дин Дала царна тӀехь дӀахӀоттийна болуш долу, церан белш буху туьйсуш, уггар хало лайна болуш болу нах бу уьш, радияллаху анхум ажмаӀин. Цул тӀаьхьа элчано, алейхиссалату вассалам, Халид бин Валид, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан цхьа къовсам хиллачу хенахь, оцу кхаа шар чохь шеца иман диллина болчуьнца, кхечу асхьабийн тӀехь иман диллинчеран къовсам хилча, шен асхьабаш Ӏадбиталаш Халиде аьлла ду элчано, я Халид, Ӏадбиталахьара шен доттагӀий, шеца хьалха иман диллинарш. Валлахи, Ухьуд лаьмнаш санна хьан деши хилча, ахь и Делан некъахь харжийчи, кхара цхьана хенахь хӀетахь еллачуьнга кхочур яц хьуна хьайн цкъа а. Яъни цу хенахь Халид ма ву, сахьаби ма ву иза. Яъни Сайфул Ислам, яъни Сайфуллахил Маслул аьлла элчано, алейхиссалам, Делан керста нахана тӀехула даьккхина тур ду хӀара баьхна Халиде бохуш ду иза элчано, алейхиссалам. Иза оцо хӀун гойту? Хьалха ийман диллина берш болу и нах, церан язалла, тӀаьхьа ийман диллина волуш волу сахьабичо, Ухьуд лаьмнаш санна дешица харжийчи, кхара цхьана кедахь елла йолуш йолу хӀумане ца кхачар гойту. Иза вай заманахь дуьнен тӀе мел долу Альпаш, ша долу Джомолунгма, Эверест, дерг деши дӀахецчи, кхочур дац вай. Церан мархьалате. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ислам дин церан когаш тӀехула дӀахӀоттийна нах бу уьш. Юха, الفوائد والآثار الإيمانية. Цуьнгахь болу пайданаш и къайлаха дин кхайкхадарехь. Ийманехь вайн хуьлуш йолу асарш хӀун ю аьлла. قال محمد البوطي, боху хӀинца шайхо, рахьимахуллахӀ, ай хьафизахуллахӀ. Мухьаммад БутӀи, Сирехь хӀинца массарна вевзаш ву иза. ومن هنا, кхузара боху хӀинца, تدرك أن أسلوب دعوته عليه الصلاة والسلام. Кхузара вай кхета боху элчан услуб даӀват дарехь хӀун ю. في هذه الفترة, оцу къайлаха кхайкхинчу кхаа шар чохь, كان من قبيل السياسة الشرعية. ШарӀ йолуш йолчу политика агӀор яра цуьнан иза. Яъни шарӀехь адамашца вазар, бусалба динехь цаьрца ян езаш йолу политика муха чекхвала веза хаар, цунах цхьа дакъа дара иза, بوصف كونه إماما, имам хилар куьцна царна. وليس من أعماله التبليغية عن الله تعالى بوصف كونه نبيا. И цуьнан даӀват дӀакхачадарехь, цуьнан и Ӏамал яра, Делера хьан хӀинца а наби ву хьо, пайхамар, элча ву хьо аьлла дӀакхачадар билгалдале, имам волуш, яъни, хьалха ваьккхина волу динан и сурт дара цуьнгахь дерг. وبناء على ذلك, цу тӀе доьгӀча боху, فإنه يجوز لأصحاب الدعوة الإسلامية, бусалба ислам даӀват даржош болчарна мегаш ду, في كل عصر, массо а хенашкахь боху, أن يستعملوا المرونة, кӀеда-мерзалла къайлаха бохуш долу хӀума, иза леладар, использовать дар ду вай. في كيفية الدعوة, и даӀват дан куьцашкахь. من حيث التكتم, къайладахьарца хила цуьнан иза, والجهر, я гучудаккхарца хила цуьнан. И даӀвате нах дине кхойкхуш болчу стагана хаа дезаш ю иза боху цо. Къайладахьа дезаш хан ю шена тӀейогӀуш, я чӀогӀа ала дезаш ду ша хӀокхахь. Я массара нахала а ваьлла дийца дезаш ду аса хӀара, я цхьаццанга ала дезаш ду хӀара, ша лелорг хӀун ду ца хоуьйтуш. Яъни хӀума довза деза боху цо. Я кӀеда-мерзаллица дийцарца, أو اللين والقوة, яъни кӀеда-мерза олуш наггахь ницкъ тӀе таӀош. Ницкъ ахь маца таӀор ду тӀе, хьайгахь ницкъ болчу хенахь, хьайн карахь хӀума долчу хенахь, шегахь цхьа тамкин йолчу хенахь, тӀаккха цо ницкъаца а дуьйцур ду, ницкъаца бохург ду иза, тӀехваьлларг саца а веш, генаваьлларг хьажал, хьан ницкъ боцчу хенахь, ахь хьадда масала шарӀехь ДӀадаьккхина ма дац тӀулгаш ду, хӀара куьг хаар, дара кхидерг. ХӀинца вайга цхьана меттехь кхочушдалур ма дац иза. Иза эцу хьалчохь мичахь вуьйда? Хьуьлла хьалхара кхаа шаре а вахана, яъни, нисвала гӀерташ волчу стаге а дуьйцуш, лелориг къайла а хьуш, нахала а ца вуьйш, гӀовгӀа а ца еш, я беш долу хӀума, яъни, низам царна, пайхамар низам дӀа ма вахара, вахара. Мин хьайсу къувва и хилчи, ницкъ болчо карахь шен ницкъ болчуьнга, цуьнга саца ма ло, тӀехваьлла волу стаг сацало, зулам деш волу стаг сацало, ницкъ балахь. ТӀаккха куьг даккхахь, бӀаьрг баккхахь, и хӀуманаш шен ницкъ болчунна и бан я, тӀаккха хӀоранна тӀедиллина хӀуманаш дац уьш. Юха, حسب ما يقتضيه الظرف, и къамел говзо хиларе хьашт долчу агӀо дан дезаш ду иза боху вайна. وحال العصر الذي يعيشون فيه, ша оцу чохь вехаш долчу хьоле хьаьжжина. Яъни ша хӀинца муьлхачу вариант тӀехь ву хӀинца сан мел гӀо, яъни хьо хӀинца даӀват дан гӀерташ ву, дин даржо гӀерташ ву. ХӀара жайна цундела язйина ма дара ша олучу хенахь кхунна юьххьехь такъаддумехь дийца, мукъаддамат тӀехь дийцира вай, Ахьмад Фарид аьлла. Хьо даӀват дан гӀерташ валахь, хьайн обществе хьажа а хьаьжна, хьайн нахана юккъахь бай деш ма дац и. ДаӀват до, нехан стаг хьа а вогӀий, ша воцчу, ша Ӏаш воцчу меттехь даӀват атта деш дац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукхачу хьолахь. Пайхамар нийсо хӀун хилла, цхьа стаг генара хьавеача, цуьнга иман дуьллуьйтий, цунна дин хьоьхий, и стаг юхавогӀуьйтуш хилла шен нахана, шен къоме дийца, хӀунда хьайн къоман юкъахь хьо нахана вевзаш ву, хьо хӀун дохьуш веана хаьа нахана. Хьо шайна зене валахь, зуламе валахь, хьо жимачу дуьйна вевзаш ву царна, хьан амал евза царна. Хьо шайна дика хӀума лууш валахь хаьа царна, хьо хӀуьттаренна араваьлла ву вац а, яъни хаа ма ло царна, хьо шайна шайх хилча, шайна юккъера хилча. АллахӀ Дала хӀара даӀват даржочу хенахь, долош дуьйна шен аслунгахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Макки чохь царна юкъахь кхиийна ма вара, варий? 40 шарахь Элча, Ӏалайхиссалам, оцу Макки чохь Ӏийна ма вара, цкъа шозза бен оцу Макки чуьра араваьлла а воцуш. Яъни жимачу шен девешица цкъа вахара иза, Шема, цига дӀа а кхачийна, новкъахь юхавирзира. Яъни, цхьа сирачкахь ма-дийццара Бухьайра бохуш волу рахӀиб тӀе а кхаьчна, цунна кхуьнан йолуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалам, тамашийна белхаш шаъ шена гичи, иштта Абу ТӀалибе и мила ву хаьттина, цо иштта шен вешин кӀант ву аьлча, хӀокху тӀаьхьара заманахь вогӀур волуш шайн жайнашкахь вуьйцуш цхьа стаг ву Мухьаммад, Ӏалайхиссалам. И стаг, и кӀант хир волуш ву хьуна, и ларвелахь, и цхьана жуьгтичунна шена санна цуьнан сифаташ довзахь цара вуьйр ву хьуна иза. Яъни новкъахь Абу ТӀалибс юхаваийтира иза. Яъни кхин дӀа а ца кхаьчна. ШолгӀа Хадижат вай дӀо юьххьехь ма-аллара, цуьнан къепил а эцна, Шема йохка-эцар вахара иза. Кхин царна юкъара араваьлла а воцуш, оцу Макки чохь Ӏаш волуш, дийнахь-буса общий долуш долу мужтамаӀна гуш волуш, цо деш долу къамел хезаш, цкъаллиг вара, цкъа оцу 40 шар чохь дукха йолу хан ма ю цо яьккхина. Оцу 40 шар чохь цхьа оцу багара я пайхамаралла, я динах лаьцна цхьа хӀума дийцаш вацара царна. Ӏади царна юкъахь вехаш стаг вара иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏади боху цо. Царна юкъахь муха вевзаш вара? Ас-Садикъул Амин, тешаме бакъверг волуш, уггар дика гӀиллакхаш долуш, Дала оцу хӀуманна кечвеш вара иза. Делахь дин дуьйцуш вацара царна цхьа а оцу, я дин Ӏамош бу бохуш болу нахана тӀе а йохуш а вацара. ХӀунда и цхьаьна тӀелелаш хиллехь, царна ала хӀума дуьсур ма дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, доцучунна тӀе а лелла, цо долийна ду иза цигара. Яъни еша хууш вац иза, яздеш вац, Элча, Ӏалайхиссалам, еша цхьа жайна хьаэцна, Ӏадмат дӀаяздинарг йоьшуш, я яздеш вац иза. 40 шарахь царна юккъахь вехаш ву иза, цкъаллиг вара, цкъа бакъдерг бен цуьнгара даьлла а дац, уггар тешаме вуй хаьа царна. Цара шайн дукха мел долу рицкъанаш кхуьнга закъалтана залог охьадохкуш дара хӀара волчохь, Элча, Ӏалайхиссалам, тешаме волуш. Оццул церан тешаме а волуш, царна дукха ву везаш, царна юккъахь Ӏаш волу стаг 40 шарахь цаьрца Ӏа а Ӏийна, цхьана хазачу дийнахь ара а ваьлла, ислам дин дӀакхайкхо волавелчи, яъни доккха муӀжизат дара иза. Инзаре тамашийна хӀума дара иза. ХӀунда цкъа а царна хезна доцуш долу хӀума, хӀинца дӀаволавелла иза, я юхаволуш вац иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадоьшуш долу аяташ, эцу шайн мотт дукха чӀогӀа говза болуш, еша язда а хууш, шаӀирш болуш болу нах, эцеран гӀорасиза бинера цо, и санна дош алалуш бацара уьш. ХӀинццалц ма вацара Элча, Ӏалайхиссалам, иштта къамел тамашийна деш. ХӀинца хьадуьйцуш долу цо Къуръан, оцунах тамаш бора цара, цецбийлара уьш. Хийлаза мушрикаш цо и Къуръан доьшучу хенахь, цуьнца иман диллара, цхьаболчара, яъни, и бакъ дуй, Делера дуй хуушехь догӀу Хишам бин Ӏамр муха вара, Абу ЖахӀил? Шена и бакъ вуй хаьа, цкъаллиг ву цкъа цо пуьчаш буьттуш хезна дац шена, нахана пуьчаш ца буьттуш волу стаг Далла тӀе муха ле буьттур боций хаьа шена цо. Цунна тӀедуьсуш долу Къуръан цунах тера дош цхьаьнгге алалур доций хаьа шена. Вот тӀаккха хьо бакъвеш ву аьлча, и ца бах ша. Яъни, дин тӀе ца вогӀу, кура ву иза. Ша эла ву бах цо. ТӀаккха хӀунда ца вогӀу хьо дине аьлча, хӀун элира цо? Хьалха яьлла къийсалуш йолу ши говр санна дара шаьш ши тайпа, яъни, Бану ХӀашими шаьш. Даимна и Бану ХӀашима шайла хьалха иккхина говр, масала, цхьа кортанца говраш тӀаьхьа хьалха евлла йолчу, жимма корта хьалха баьлча муха хуьлу? Эццул хьалха бевллера уьш шайла. Шаьш кхин тӀаьхьа дисна а дацара царал кураллаш еш, къийсалуш, цара 100 эмкалийча, 200 эмкалий дӀаекъара ша сагӀина. Яъни, куралла йина ду-кх иза. Бохучара 100 эмкалийна, хӀа, эхь ду суна хӀоккхул ца яхьа, 200 е вай нахана, къечу нахана 200 эмкал лош еш. Цара 100 динар деши декъна аьлла, ша 200 динар декъара хьалха вала гӀерташ. Иштта дӀадоьлхуш дара шаьш говр санна, иштта хьалха лелхаш тӀаьхьа дохуш. Юха тӀаьххьара хӀинца пайхамар тхох ваьлла аьлча, хӀинца тхуна ван пайхамар ма вац кхайра. ТӀаккха хӀинца дуккха хир ду царна. И шайх веанехьара вуьллур дара ша, иза царах хилча оьшуш дац шена ислам. Яъни кураллин дуьхьал ваьлла вара иза. Нийса вуй ца хууш вацара иза. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юкъахь гучувалар доккха муӀжизат ду иза. Элчан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и умми хилар еша язъян ца хууш хилар, цуьнан муӀжизат ду иза, цуьнан сийлалла ю иза. ХӀунда? Еша а, язъян а ца хууш волу стаг хӀокху дуьнен тӀехь, Ӏаламехь мел долу Ӏалам, адамий, жиний, адамашка, жинашка просто вызов кхоьссина-кх Дала. Хьан Дала делла делахь цхьа аят кхуьнах тера Къуръан чу. И Къуръан доьссинчу дийнахь дуьйна таханлера де кхаччалц цхьанне адамо, цхьанне жино и вызов принять йина яц, я елла яц. И мушрикаш тӀаьххьара Элчанца, Ӏалайхиссалам, герз тӀе хӀунда бевлла хилла? Маттаца шаьш ца ларабеллачу хенахь. Элчан, Ӏалайхиссалам, тӀедуьйшуш долу Къуръан и бакъ дуй шайна хиъча, цуьнах тера шайга цхьа а хӀума Дала ца делча, маттаца кхидӀа ларош бац уьш. Яъни шаьлтанца къастор ду вай хӀинца. Дийча дӀадер ду, юха вуьшта дӀадер дац аьлла, и дара церан фикр. Яъни маттаца шайн гӀуллакх хир доций хиъна цара. Вызов дӀаелла йолуш. Иза еша а, язъян а ца хууш волу, еша а, язъян а ца хууш волчу къонахчо, дуьненна а, адамашна а, жинашна а, учёныйш, Ӏелим нах, во все времена поэташ, ша мел йолу наукаш вовшахтоьхчий, Къуръанах тера цхьа аят хӀинца а далийна дац цхьаммо. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь и еша, язъян ца хууш хилар, цунна сийлалла ю иза. И воцчуьнгахь, кхечуьнгахь сийсазалла ю иза. ХӀунда аьлча пайхамар воцуш, Ӏалайхиссалам, муьлхха волуш волу стаг Ӏамми хилча, еша а, язъян а хууш воцуш умми хилча, иза цуьнгахь кхетам ца хилар ду иза, сонталла ю иза, сийсазалла ю иза. Амма пайхамаре дилчи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре сийлалла ю иза, хӀунда аьлча еша, язъян ца хууш, хьо дуьнене вызов кхоьссина. Ма дика ду тӀаккха. Еша, язъян ца хаьа суна. АллахӀа соьга хьааьлларг хӀара ду, хӀинца аша алийша хӀокхунах. Адамашка, жинашка, цхьаммо хӀинццалц хьан хеза дац вайна аьлла, я алалур долуш дац иза. ХӀунда аьлча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ша шегара хӀуманаш дуьйцуш ма вац, цо дуьйцуш мел дерг АллахӀера вахьйу ду иза. Дала цунна хаийтинарг ду. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Рамадан Мутис бо, муьлххачу хенахь оцу бусалба дин даӀват деш болчу нахана тӀехь ду хӀара белхаш довзар бо. Къайладахьа дезачу хенахь къайладахьар, والجهر гучудаккха дезачу гучудаккхар, واللين кӀеда дийца дезаш меттиг хилар, والقوة чӀогӀа дийца дезаш меттиг хилар. حسب ما يقتضيه الظرف. Яъни оцу къамелан говзалле хьашт хуьлучу агӀо, хьо Ӏаш волчу хьоле хьаьжжа оцу Ӏасрангахь долу. وهي مرونة, и юкъа кӀедалла, حددتها الشريعة الإسلامية, ислам дино вайна тахьдид дина, билгалйина йолуш. اعتمادا على واقع سيرته صلى الله عليه وسلم, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, дахарехь эгна долу, цуьнгахь вайна Дала гайтина долуш долчу масалца. ضمن الأشكال والمراحل الأربعة, йиъ хила йолу оцу мархьала, оцу шакланца, التي سبق ذكرها, шайн хьахдар дӀаяхана йолу. Уьш хӀун мархьалаташ ю? دعوة السر جهرا ду, кхаа шарахь къайлаха дерг. Цул тӀаьхьа маттаца чӀогӀа дер, цул тӀаьхьа гӀазот кхайкхадар, гӀазот кхайкхош, цуьнца даӀват дӀадар. Йиъ мархьалат ю-кх, яъни общий сиратан язйина. Оцу йиъ мархьалат тергал йийр ю боху, хьо муьлхачу меттехь ву хьожуш. къайладахийта дезаш меттиг юй хьоьгахь хӀинца ерг ю, иштта гӀур ву. ЧӀогӀа ала дезаш меттиг юй, яъни, тӀам тӀе даккха а ца дезаш, кхечахьа даккха а ца дезаш, ара а ваьлла, массаьрга дӀа а ала дезаш меттиг. Иза хьуна йовза еза боху цо. ТӀаккха чӀогӀа эр ду ахь. ТӀам тӀе даьллий, тӀам тӀе деккхор ду ахь иза. ДӀа а ватта цу тӀе шинне тӀе даьллий, шинне тӀе доккхур ду ахь, делахь хьуна хьайн меттиг йовза еза. ДогӀа тӀехьарниг хьалха доккхуш дац, юккъерниг хьалха доккхуш дац, хьалха-хьалхарниг шен-шен меттехь дилла дезаш ду цигахь боху цо. ХӀунда аьлча аййи бусулба дин даржа, бусулба дин нийсо нахана йийцаш волчу стагана и мархьалат йовза езаш ю. Ша муьлхачу меттехь ву, ша мича кхаьчча, дӀа а са а хьаьжжа жимма лергаш хьа а диллина, ши бӀаьрг хьа а бина хьажа везаш. Хьуна, масала, йоьалгӀа мархьалат тӀаьххьарниг йовзина хьуна, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀамца, кхидолчунца, ницкъ карахь болчухьа дина. Оцу тӀе а хӀоьттина, хьо даим дӀагӀерташ хилча, хьайн мархьалат ула хьайн йолчу хенахь, яъни первый мархьалатехь ву хьо, хьой хьайн хьал. Ваха а ван тӀехьара мархьалат хьаэцна, иза натижа йогӀур яц, яъни ответ догӀур дац дика. Ай, хӀора хӀуманна тадарруж ма ю, цхьа ступенька ю, и дӀаяьлча важа ю, хьайн хьал муьлхарг ду хаа дезаш ду боху цо. على أن يكون النظر في كل ذلك, оцу хӀора хӀумангахь хьан хьажар хила дезаш ду боху, сема хила везаш ву цигахь, إلى مصلحة المسلمين, бусулбачу нахана маслахьате хӀун ду хьажарца, ومصلحة الدعوة الإسلامية, бусулба дин даржадар даӀватта, цунна маслахьате хӀун ду, и хӀума терзан тӀе а кхуссуш хьажа везаш ву боху. ومن أجل هذا, цундела боху, أجمع جمهور الفقهاء, фукъахӀаш, факъихӀаш, массара барт хилла ду Ӏеламчу нехан. على أن المسلمين, бусулба нах хилчахь, إذا كانوا من قلة العدد, цхьа кӀеззиг бу бусулба нах, масала, أو ضعف العدة, я кечам кӀезиг бу, я дагарбалар, яъни общество кӀезиг ю церан, بحيث يغلب على الظن أنهم سيقتلون من غير أي نكاية. Цхьа а спрос йоцуш бойур болуш бу уьш, масала, цара хӀума долийча, масала. إذا ما أجمعوا قتالهم, яъни уьш хӀаллакбан, уьш байа цхьа нах вовшахкхетахь, уьш Ӏаш болу, яъни хьо бусулба дин даржо, бусулба дин атто аьлла хьо цхьа гӀовгӀа яьккхина. Оцу меттехь бусулба нах кӀезгий балахь, ахь бохуш долчу нийсонан тӀехь адам кӀезиг далахь, эцу хьолехь бусулбачу наха маслахьате хӀун до хьожур ву иза? Ницкъ кӀезиг балахь, нах кӀезиг балахь, гӀийлий далахь, тхо гӀийла доллушехь, вайна гӀо хир ду боху, Делан сунанаш ма ду, Делан закон ма ду адамашна юкъахь лелаш. КӀезиг хилча, фукъахӀаша барт хилларг хӀун ду боху, церан мостагӀа дукха ву, уьш вовшахкхетча цара хӀорш бойур болуш бу, من غير أي نكاية, яъни цхьа а спрос йоцуш, тахана санна ду-кх. Керста нах, бусулба нах эзарнаш байъаш тахана малехь, малехь. Бусулба нах бойуш эзарнаш. Тахана вай хӀокху чохь Ӏаш санна, эццахь бойуш эзарнаш, хӀинцца, хӀокху сахьто бойуш нах бу. ДогӀа балехь цхьанхьа бу, вукханхьа, кхечахьа бу, масане. УьстагӀий санна ваха бохуш, арш а хьоькхуш, эзарнаш бусулба нах бойуш бу. Цхьанне никая, яъни أي نكاية, мила ву, хӀорш нийса ца байи хӀоккхул нах, аьлла багар а бина, подсчёт йина, хӀоккхул бусулба нах байи, хӀорш нийса ца байина аьлла, цхьанхьа хезний шуна, я бусулба сайта чохь, я керста, цхьана метта дуьйцуш дац, я хьахош дац, я бала болуш стаг вац. Зокъо дуьйцуш йолу как раз и меттиг ю иза. Цхьа никая, яъни спрос йоцуш, просто так, шайн маттал нах бойуш. Уьш хьалха ма хилли, хьалха заманашкахь хилла ма ду йолуш. Цхьа меттигашкахь бусулба нах Ӏалоций керста нах. Дийна адамаш кхехка а деш, даа а дууш цхьа. Рыцарш дукха биъна бусулба нах. Плен лаца мегаш бац бохуш, байа а бойуш, бераш даа деза бохуш, уьш дууш. Цара лело истори хӀума дан дац. Тахана и санна долуш долу хӀума тӀехӀотташ боху цо. Уьш кӀам бина бусулба нах цхьа а никаят йоцуш, яъни цхьа а чӀир эцар я уьш хӀунда байина олуш стаг воцуш бойур болуш балахь, فينبغي أن تقدم هنا مصلحة حفظ النفس. Нах ларбар цкъа хьалха даккха дезаш ду боху. Дина, барт хина, цхьа нах совцийна, сабар делаш, хӀинца къаьхьа де хуьлуш ду шуна вайна аьлла. Шайн ницкъ гӀийла балахь, эцу нах совцар иза тӀаьхьа ду царна боху цу меттехь. في مصلحة حفظ النفس. Нах цӀий лардархьама, хӀунда цӀий цкъа Ӏанийча цунна тӀаьхье ма хуьлий, цхьа стаг вийча дӀа ма ца доьрзий, стаг вийнарг церан цкъа бала бозуг ара а волу, кхин стаг ве воьду, вукхо хӀара хьан воь, вукхо важа дӀа воь, и саца а ца соцу и, Далла лиънчу хенахь цхьа шераш дуккха дӀадаххалц. Цундела боху хӀокхахьа: لأن المصلحة المقابلة Цхьа ду хьуна деш долуш долу маслахьат, эцу меттехь адамо деш долу маслахьат, وهي مصلحة حفظ الدين, хьайн дин лардар маслахьат ду хьуна уггар хьалха. موهومة أو منفية الوقوع, цхьа дожа тарлуш долуш долу хӀума, бусалба нах байар, бусалба нахана зе хила тарлуш долу хӀума, и юхатухуш ву хьо, адамаш лардеш ву хьо, уггар хьалха хьайн дин лардар, шолгӀа бусалба нехан догӀмаш лардар, иза тӀехь ду хьуна боху эцу хьолашкахь. Цундела хӀинца хӀокхо йийцина йолчу хӀокху къитӀат юкъахь вайна хӀун билгалдо цо? Цхьа хӀокху бусалба динах дика кхета ваьлча, самавала ваьлча, гондахь долуш долу харцо, зуламаш хьайна гичи, хьуна дага ма догӀийла цкъа а хӀокху бусалба динан уггар сагатдеш верг хьо цхьаъ ву аьлла. ХӀокху бусалба динан сагатдеш. Цу тӀехь къа а хьоьгуш, Ӏелам нах бу, дика нах бу, бусалба нах бу. Мужаррад хьо цхьаъ бай вац моьттуш, цхьа вайга хӀун жима стагана хуьлу тӀаьххьара дуккхачу хьолахь. Жима Ӏилма, хӀума цхьа кӀеззиг ша Ӏамийча, цунах хила тамкин йолуш, кхий доцуш, Ӏелам нах ба, бац, цара хӀара ца до, вай, вац, вара. Вайх теш лаьтташ ма дац хӀара ислам дин. Цу Ӏеламчу наха лардеш. АллахӀ Дала цаьрга лардойтуш хьадохьуш ма ду, цундела Ӏеламчу нехан къадар хаа деза, Ӏелам стаг мах хаа деза. Яъни, кхузахь шортта га ма бу вайн Ӏелам нах маьждиге вахча, кхечахьа вахча. Церан къадар хаар, царна тӀе хӀума ца кхоллар, хӀара иза ву, важа, важа ву бохуш Ӏеламчу нахана шен луъу мотт баьстина, къамел мутаӀеллимо ца дар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цаьрга лардойтуш долу дела шен ислам дин. ТӀаккха даимна ислам дин цхьаболчарна ма-моттара, цамзанаш кӀелахь лардеш дац, вуьшта лардеш дац. АллахӀ Дала хӀора шен-шен тадарруж, мархьалатца лардойтуш ду. Цкъа ницкъ луш, цкъа Ӏилма луш, цкъа хьифз луш, цкъа хьикмат луш, цкъа маслахьат деш, хьовса а хьовсуш. Цундела жима стаг сиз а ца луш, цкъа дуьххьара Ӏамо деза. Дуьххьарлера шарт хӀун дара вайн Дала хӀоттийна? Омра хӀун ду ислам динахь? Первый, икъра, деша. Деша дезар, Ӏамо дезар, тӀекхиа везар. Майраллий, чӀагӀаллий, тохар, Ӏоттар, и мичча хенахь кхуьуш хӀума ду иза, шен хенахь хьа а догӀу и хӀума. АллахӀа тамкин йо, и цу хӀуманна дӀадахьа кийча нах бала. ДӀадахьа кийча ма вац адам, пока АллахӀ Дала аьлла долуш ду. Хьо, масала, икъра, уггар хьалха Дала дина омра ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цу тӀаьхьа шолгӀа дина омра къум ду, гӀаттар, яъни хьажар. Ва анзир, кхоалгӀа омра хӀун ду? ДӀакхайкхаде хӀинца, кхерам дӀало, кхерам хӀун бу цу юкъахь дерг? Жоьжахати хир ю хьуна, вон дерг ма де, хӀара ма де, вочу хӀуманах дуьххьара бух тоха. Пайда лахале, вон хӀума дух тоха дезаш ду дуьххьара. Ва бусалба динаш коьрта йолчу бакъонаш, правилаш ю иза. Пайда баккхале хьалха зе дух тохар. Пайда лахале хьалха зе дух тохар. Самый первый ключевой правило ислам динехь. Цхьа хӀума айхьа дича хӀинца пайда хир болуш бу вайн, пайда бан арадевлла ду вай. Ахьа и дуьстинчу хенахь цуьнца параллельно зе хир долуш ду, и хӀума хьаддита дезаш ду. ХӀунда зе хуьлуш долу хӀума бусалба динехь дуьххьара и юх тоха дезаш ду. دفع الضرر قبل جلب المنفعة. Пайда вай хьаэцале хьалха, зе ду дац хьовса дезаш ду массо а хӀуманна. Цундела хӀара даӀват деш волу стаг, вай ма-аллара, лор санна стаг ву иза. Лоьра Ӏалашо хӀун ю, лоьра дика дешар ю цкъа дуьххьара ю, хӀунда аьлча ахьа лор деша вахана хьо. Масала, имам ШафиӀис ма-аллара, рахьимахуллахӀ, хьо бусалба дин Ӏамийначул тӀаьхьа, хьо лаьтта букъа тӀехь, цул сийлахь Ӏилма дац лоьрийн Ӏилма аьлла. Бусалба дин дӀадаьлча уггар сийлахь Ӏилма, Къуръан, суннат уггар деза Ӏилма ду. И дӀадаьлча хьо лаьтта букъа тӀехь уггар деза Ӏилма лоьрийн Ӏилма ду аьлла. Хьо Ӏа ма Ӏайла аьлла-кх ШафиӀис оцу юьртахь, хьайн дегнашна кхетта йолу цамгаршна дарба деш Ӏилма стаг вацахь, хьайн дегӀана кхетта цамгаршна дарба деш лор вацахь, и ши стаг воцу юрт елла ю шуна. Цу тӀе докъа ламаз дина оцу юьртара дӀавахчахьана, мертво юрт ю иза. Яъни бегга гиблуй нах бу цигахь. Хьакъикъатан бакъдерг ду иза. Хьо цомгуш хилча, тӀе ваха лор ца хилча, адамаш дегнашна кхеташ йолу боьха цамгарш, вон ойланаш, уьш нисъеш, дегнашна тӀе дарба дуттуш, Ӏелам стаг хьехам ца хилча, цу меттехь меттиг леш ю. Ялар хӀун ду цигахь? Нисса дукха болх болчо гӀийланиг вахьа а таӀош. كما تدين تدان, ахь диннарг Дала дӀадоькъу оцу зуламхочун, кхин зуламхо тӀе а тосуш. ХӀора зуламхочо и зуламхо и зулам дӀадеш, вукхо зулам схьадеш, хӀокхо и дӀахьуттуш, хӀокхунна маӀа схьахьуттуш. Иштта и меттиг елла меттиг хуьлу, цхьа а дийна хилар доцуш. Дийна боху ду, яъни, чохь сама ду царна дӀасахьийзаш. Яъни цхьа мах болуш дац адам цигахь болу дерг. Цундела хӀара бусулба дин даржош волу стаг уггар первый Ӏилма хилчи, лор санна боху, лоьро, масала, шен Ӏамош йолу университет хили, академи хили, институт бац, церан доьшучу метте дӀавахчи, шен дарсаш Ӏама а ца еш, волавелла цхьанхьа. Экзамен тӀекхаьчча гӀишнаш еш, чекхвелла иза, масалан. Вайна хӀун лор хир ву цунах? Цо сан когларш тӀевахча, хӀара ког бац аьлла, цхьа ког дӀабоккхур ма ю, важа легга хилла хьан даккха дезаш аьлла, цара вовшах воккхур ма ву цо вала. Я, масала, кардиолог ву ша аьлла, эцна вахьа а ваьхьна кабинет чу хуур ву иза, а на самом деле цуьнан дагах лаьцна хууш хӀума дац. Цо шена тӀевеъча ца хаьа ца олуш, цхьа молхо а делла, ца лозуш долуш долу легга лаздаккха мега, масала, побочный ма ду. Яъни, хьакъикъатан дерг ма ду. Хийла хьо лоьрана тӀевахча йоцуш йолу цамгар йоккху цхьаболчара. Массарна дац цхьадолу лоьраш, гӀола лоьраш бу уьш. Оцу кепара даӀват деш болу нах, дин даржош болу нах. Ша баккъал дика хӀума до моьттуш, молхо санна ма дуй хӀара, Ӏилманца долу хӀума. И царна ца оьшучу меттехь цхьа хӀума чу а туху информаци. Эцу меттехь болуш мел нах, хӀинццалц церан лозуш хила дозу, легга лаздоху, я ког лазбоху, то ли кхел лазйоху, масане. Цунна цхьа хьашт доцург доху цо эцу меттехь. Иза хӀун ду аьлчи, лор санна боху. Масала, хьо лор ву. Дала массо а вочу цамгарех лардойла вай, цомгуш хилла, цхьаболу лоьраш тӀебаха дезарх муха лера. Хьо тӀевахчи, масала, Ӏади, массарна девзаш долу капельница хӀотту-кх вай, тӀоххал дӀа а хӀоттий, жим-жим хьажа а хьожуш, лор чу а вохуш, дӀа а йоккхуш, саца а еш, кхана кхиниг а хӀоттуш. Цхьана баттахь хӀитту иза, масала, образно, сурт хӀоттош долу. Амма цхьана баттахь хӀиттош йолу капельница шу са а догӀу, метта вогӀий, дӀавоьду-кх и стаг адам а хуьлий. А вай и лор тӀехь ца хилча, цо яа а яьхна, 30 сих ма лаьа вайн, тавал, тахана тавал дӀавахийта лаьа вайн, кегвина хьаведа. И 30 литров шланга а йиллина, вайн чу беха чу вар дара цуьнан масала. Валла, 30 литров чу ваьлла. Арадаьлла ма дийца, тӀаккха эккхар ву иза. Я цо цунна цӀа лозуш йолу, я межел, я вилийр ву-кх. ХӀунда сих чел дагӀичи ма ле, стаг ле. ГӀарта полна Ӏахийца дӀа чу хеца лан, экксан. Стаг гӀоппа лийр ву. Оцу кепара даӀват дин даржо, цунах цхьа пайда бан гӀерташ волу стаг, хьайн мел хууш долу хӀума цхьана дийнахь чу а тоьхна, нах лелха а ца лелхаш, бӀо, хьекъал эккхар ма ду стаг. Жим-жим, жим-жим, забар делахь, цхьа жим-жим, метта ваийта ду иза. Цуьнга ойла а йойтуш, цуьнах ца кхерчаш. Цуьнан галдаьлла хӀума далахь, хьажал нахо, старом хьарам ду боху, кочу а ца йохуш. И хьарам дерг кхечанхьа цунна дийца а дийций хаийта, может, цо иштта кхин дика оьцур ма ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀаллиг цкъа вон дина волу стагана ара а ваьлла, ахьа хӀунда боху, бехк боккхуш ца хилла. Маьждиг чу хьа а вогӀий. Ламазан нах хьа ма гулбеллина. «Ма лакум», хӀун ду те шуна, хӀай нах, аша хӀара лело, хӀара лелийча цунна тӀаьхье иштта хуьлуш ма ю. ХӀара хӀума къа ма до иштта дича. ХӀара хӀума дина волчу стагана и Ӏазап ду, и динчун хӀара ялсамани ю бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта дуьйцуш хилла. Чохь Ӏаш ма ву и стаг, и вон динарг. Цунна тӀе а вахана ала луш ма ду цуьнга Пайхамар, хьажал, хьан верзал нахо, хьан хӀун леладо? Лор тӀехь вуй хьо, жоьжахати гӀур ма ву хьо, аьлла, цуьнга и аьлчи, хьанна хаьа, цхьаверг сиха верг хуьлу, цуьнан маӀаш йовлий. Вахийтахьа со, ша ду дерш дӀахедар ду аьлла, дӀавудар ма ву цхьа. ХӀан-хӀа, ма вадийта иштта. Цунна цхьа жима собар дина, эцу стагана и хеза долччохь, нох гулбеллачохь, дикачу хӀумангахь, и тема йийцахьа оцу стагана. Цо кхин дика ла а дугӀур ду, цунна цунах дарба а хир ду. Масала, лор верг а, молла верг а, яъни даӀват дин даржош верг, и ши чӀогӀа, хӀокхо дуьйцуш долу хӀуманца хьуна хьайн молханаш хьайгахь хӀун ю хьуна евзаш ца хилчи, ша долу молха ма дац дарба деш. Стагана тахана хьайна оьшуш долуш долу молха ма кхаьлла цомгуш ма хуьлу стаг. Цу кепара, хьо дантист валахь, цергаш тӀаьхьеш лор ву, сайн дог лаздаьлча ван вийш ма вац хьуна тӀе. Я бӀаьрг лозуш ву стаг, цуьнан кардиолог оьшуш ма вац бӀаьрг лозуш волу стагана. А цунна тӀе а водахь, цо шена хууш долу молха яздийр ду, цунна гӀоле хир яц. Цунна кхин цхьа хӀума лазйоккхур ю цо лозуш йоцуш. Цундела и даӀват далахь, и дин даржадала далахь, хьо нисвелла долуш долу хӀума, имам ШафиӀис, рахьимахуллахӀ, цо ма-аллара, нах хьо нисбала дууш валахь, хьо Дала нис ма-варра хьуна и нисвала лаахь, АллахӀа и хьоьгахула нисвийр ву хьуна. И бакъ долуш долу, дика долуш долу хӀума хьайна санна цунна хьуна дезахь, Дала и хьоьгахула нисвийр ву хьуна. ЦӀаллиг вара цкъа шен дахарехь стагца къовсавелла вац ша, аьлла ШафиӀис. И къовсавала ваха хуучу хенахь шена дуьхьал хууш волчу стагана доӀа диний бай. Я АллахӀ, бакъдерг цуьнгахула гучудаккха хьан. Даим шегахула гучу а даьккхина иза. Яъни даим имам ШафиӀигахула гучу а далара и бакъдерг. Яъни цуьнан Ӏилма хилар ма дуй цигахь. Делахь цкъа а ваха хууш вацара и шеца къовсалучу стагана доӀа диний бай, я АллахӀ, и бакъдерг цунна хаийтахьа шена чул дика. Яъни дика хӀума цунна лаар ду-кх и. Цундела вайна оцу хьал тӀе довлалц пока со иштта ву, со вуьшта ву, со нисвелла ву, дӀориг галваьлла ву вай бахарх, цкъа а нислур долуш хӀума дац цигахь, оцу хьал тӀе вай довлалц. Кхин болу нах галваьлларг валахь, гӀалат дерг валахь, я цунах нийса ца кхеташ валахь, и стаг нисва, хьо санна хьуна нисвала лаалц. Я АллахӀ, нисве хьан. Я АллахӀ, и бакъдерг цуьнгахула гучудаккха ахь. Яъни хьуна ца хууш бакъдерг хила ма мега царна хууш. Ца хилахь хӀума дац, доӀа де цунна. Хьан эша хӀума ма дац цуьнгахь, бакъдерг цуьнгахь гучудаьллера аьлла, хьо оьшуш ма вац, стагана дика хӀума дийца волчу. Вай салафу салихь хьалле вай дика нах, шайна хууш долчу хӀуманал кхечунна шеца къовсалуш волу стагехь, и бакъдерг гучудаьлча, и шена дуьхьал волуш волу стаг валахь, цуьнан Ӏакъида галъелахь, и бакъ долуш долу хьаоьцуш ма хилла цара. Масала, Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, иза дӀо хьалаьцна набахти чу веллина-кх, Сакандари чу, яъни къовсавелча, Ӏедале дӀа а аьлла, чу валийтира-кх вахара. Набахти чохь ойла йина, яъни Ибн Таймияс, оцу масъала тӀехь гӀалат ваьлла карийна цунна ша, Сакандари бакълуьйш хилла. Ша араваьлча важа Ӏедалехь волуш молла ма ву. Ӏедалехь волу молла чӀогӀа кхераме ма волу зо, тӀе ма таӀийла цуьнах. Сакандари ара ма ваьлла тӀе а вахана, ара кхайкхина, яъни хаза хир долу гӀиллакхех ма ду иза. Шена къинтӀера валлахь, шайх, ша оцу масъала тӀехь гӀалат ваьлла хилла хьуна, оцу масъала тӀехь. Яъни массанхьа а ма вац ша. ХӀокхахь ша гӀалат ваьлла хилла, ша и къобалди, къинтӀера вала аьлла, эцна дӀасавахана ши. Яъни цуьнан къинтӀера ваьлла. И санна, масалан, цхьа мубтадиӀ, даим тӀаьхьа ваьлла, Ибн Таймия хьехам бечохь, маьждиг чохь, цо цхьа Ӏамма дийца хьа а вогӀу, цхьа вукху къамелаш деш, боьха хӀума гӀуллакх доцурш дуьйцуш, даим оцу стагана тӀаьхьа а ваьлла лелаш, хьачу меттехь цхьа мубтадиӀ хилла Ибн Таймия. Цкъа а цо цуьнга хӀума олуш ца хилла, массанхьа вевзаш ма ву иза, хьерваьлла стаг ву. ТӀаьхьара велла и стаг шен хан тӀе а кхаьчна. И веллачу хенахь, хӀара маьждиг чохь шайх хьоьхуш волчу Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, цхьа стаг кхуьнан мутаӀеламех чу а веана, шайх, ша кхаъ боккху хьоьга, хьан мостагӀа хьенех дина волу мубтадиӀ велла хьуна. Юьхь тӀехь хийцавеллера Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ. И дуй хаза хир долу гӀиллакхаш, оьздангалла, хӀокху динан миза къаьсттина хилар хӀокху динехь. Стаге элира цо: «СубхьаналлахӀ, адам делла аьлла кхаъ баккха веана хьо шега. Ма ирча хӀума ду иза. Ай, шен мостагӀа вуй, мубтадиӀ вуй, хӀокхунна Ӏиттарш еш ву иза. Ва фи куллин хайр, Дела цхьаъ веш ма вара иза, мубтадиӀ валахь, дин чуьра ара ма ца ваьккхина. ЧӀогӀа вон мотт бу хьайна. ЧӀогӀа вон мотт бу хьайна, дог цӀанде хьайна». Ибн Таймия цу чуьра ара а ваьлла, маьждиг чуьра. Велла волчу стагера неӀан тӀе а вахана. Цуьнан охӀла ара а кхайкхина, зуда а, бераш, доьзал. Цаьрга кадам а бина, Дала гечдойла аьлла, цунна доӀа а дина. ВаллахӀи, шу велла волуш волу да, шу хӀусамда и хьавалла эхартара цхьанний низ бац Дела ша воцчун. Къематде даллалц дӀавахана ву хӀокху дуьнен чу. ХӀокху дуьнен чохь шу да дийна волчу хенахь, шуна хилла долуш долу ризкъа, тӀеоьшуш долу накъостал, чохь долуш долу хӀума, хьадала, вадала, шайна оьшуш долу хӀума шечул хьалха аша кхечуьнга ала ша пурба ца делла шуна. Ша оьшуш мел долу хӀума латтор дара шуна, шега алахьара аша иза. Цаьрга дехар дина дӀавахана Ибн Таймия. Царна гӀо дина цо, шега дан мел ахча дахьийтара цо, юург-мерг шен кара деанчунна. Ша Ибн Таймия вайна ма хаьара, зуда ялаза велла, зуда яьллина цхьа кхиъна вац иза. Даим Ӏилма Ӏамош, дӀахьоьхуш, цхьанхьа чу вуллуш, хӀокху чу вуллуш, дӀога дӀавоьдуш, хӀокху къамел хуьлуьйту, тӀом бан воьдуш, хӀокху хьавогӀу, Ӏилма хьеха воьдуш, цхьанхьа чу вуллуш, и чу валлаза туьрма, цунна тӀехь ца лелаш хӀума ца дисна. И зуда ялайо, и хан тоа а ца тоьуш, набахти чохь волуш велла ву, рахьимахуллахӀ. Яъни цуьнан уггар хаза хиллачу гӀиллакхех мизат хьо ислам дина Ӏамадар ву, хьо бусалба дина гӀиллакхаш довзар ву бай вигина вац оцу хӀуманна тӀе. Яъни цундела адам даимна чувствовать дар олу вай, хаадалар, лор говза хилар, Ӏилма долуш волу стаг, мутаӀеллим къаьсттина говза хилар, маттаца адамашца лело езаш йолу меттиг. ТӀаккха цхьана хӀуманна хьуна стаг цуьнгахь долу вон хӀуманаш далахь, и вон хӀума цуьнгара ца деза хьуна, муджаррад. Ша и адам санна, цуьнан долуш долу дика хӀума ца деза дезаш ма дац хьуна. Дикачу хӀуманца муӀамала йир ю ахь цуьнга, цуьнан дика долуш долу хӀума хастор ду ахь, делахь дика ду-кх ахь деш долу дика хӀума аьлла. И нисвала хьо лууш валахь, хьо санна, и нисвала хьуна лаьий, Деле доӀа а деш, нийсачу хӀумане кхайкха а кхойкхуш. Хьайна цуьнга и дӀаала хьуджат хӀотто, яъни хьайн Ӏилма хила деза. Цундела Ӏилман тӀехь машгӀул волуш, хьайн дин Ӏама а деш, нийса дерг Ӏамош, Ӏеламчу нахе ладугӀуш, вай нисделла аьлла хеттачу хенахь нахе нийса дерг дӀа а олуш вай хилахь, АллахӀ Дала беркат дийр ду вайн ваша лелошан тӀехь. Амма вай нис Ӏакс дохахь, хӀара марахьилш вайна ца йовзахь, вай бусулба дин, яъни суна девзинарг тоьар ду аьлла, вай хьалххе сиха гӀант тӀе вахьа а хевшина цхьа хӀумаш дийца сихлахь, тӀаккха вай тӀаьхье дика хир яц. ТӀаьхье дика хир яц, цундела Дала тӀаьхье дика йойла вай, дуьнен чохь а, эхартахь а, далан гергахь а. ХӀара сиратах вайна йолуш болу пайда, дуккха фаваидаш ю кхуьнгахь, вай чӀогӀа Ӏамо езаш ю хӀара сират мутаӀеламаш къаьсттина, хӀунда аьлча массо а хенахь дӀаволлушехь нахана юкъахь хьо цхьана обществе дӀакхаьчча, ерриг сират ахь дикка бахьс еш Ӏамийча, хьо муьлххачу общество юккъе кхаьчча, цигахь лела хуур ду хьуна, хӀунда аьлча Элчанах, Ӏалайхиссалам, чекхъяллалц жий лийсина яц юкъахь. Мушрикаш, кафирш, дахӀри берш, сахьирш, жуьгтий, насараш, бусулба, керста, цунах хьалха чекхбовллалц тоба йисна яц, джинаш цхьаьна цунна тӀе а йохуш. Джинаш цхьаьна цунна тӀе а дохуш, цуьнца ийман диллуш, ийман ца диллина шайтӀанаш дуьхьал долуш. Иза цуьнан сират ахь цӀенна диккхачу хьажахь, хьо шен фаваидаш цхьаьна Ӏамийча, хьо муьлххачу обществе дӀакхаьчча, оцунна царна хьан мерка а йиллина дӀаваха хуур ду хьуна, тӀаккха лоьхуш болчу некъа гӀайгӀате дӀакхочур ву стаг. Вай ма-аллара, хьалха дӀаяханчу дарсехь ма-дийццара, хӀокху динан ехкина правилаш ю уьш, бакъонаш. Хьо правила царна нисса хьайн новкъа тӀехула дӀаводахь, хӀора правила тергал еш, хьо воьдуш дӀакхочур ву. Тергал ца еш, скорость набрать дахь, цхьанхьа чу а яккхар ву, бердах я дӀакхетар ву, я хьайна а, нахана а зе дийр ду стаг. Цундела бакъонаш тергал еш, хӀокху сиратах пайда а оьцуш, тӀаккха цкъа цхьадолу меттигаш я мега вайна кхара аьлча, хьоьца ахь аьллачуьнца я хьан фикранца ца догӀуш, масала, цхьадолу хӀума дуьйцу вай. Я хьайн деачи сихвала ца веза иза, суна моьттуш дерг, хьо вайна моьттуш дерг цкъа а тоьлла хир дац Ӏеламчу наха аьллачул. Ӏеламчу наха аьллачул цкъа а тоьлла хир дац вай аьлла, вай хӀунда аьлча Ӏеламнах доцу дела. Ӏеламчу наха яздина жайне хьовса деза. ХӀара цхьа жайна деш ца Ӏаш, кхунна улле кхин цхьа жайна а дилла деза, кхин цхьа жайна сират шорта ма ду жайнаш. Вай ма-аллара, хӀинца яздина Манхажул Хьараки, Манхажу Сияси, вукху Саллабичо яздинарг, Рахьикъул Махтум. И шаьш охьа а йохкуш, ахь цуьнца анализ еш, я дукха бахьс еш, хьо хьаьжча дуккха а пайданаш карор бу вайн. ТӀаккха оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар ша ерриге а цхьа образец ю иза, цуьнца вай дӀадахча бай, цкъа а декъал хир доцуш. Цхьа ваьшкара модернизацеш а, цхьа керла хӀуманаш а, хӀинца хӀокху Ӏасранца хӀара догӀий бохуш, массо а Ӏасран ваийтина ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалал итлакъ, къематде даллалц. Хьара бусулба дин нахе дийцар, кхайкхадар, дӀаалар, хӀара нийса дерг дийцар, цхьаволчунна моьтту иза, ахь шийга чолма а хьарчийна, догӀа гӀамаршка, кеманаш, машинаш тӀе вахьа а воьссина, вир тӀе, говр тӀе, эмкал тӀе хаа веза боху моьттуш. Хьан йолуш йолу заман, йолуш йолу, дӀайоьдуш йолу, яъни, прогресс царна, массо а хӀуманца догӀуш ду ислам дин. Массо а хӀуманца, Ӏалал итлакъ, цхьанне хӀуманна тӀехь тӀаьхьадисина дац цкъа а. ХӀунда, хӀара дерриг дуьне кхоьллина а волу, хӀара дуьне дохор а долуш, хӀара дӀа а даьккхина, къематде хӀоттор волуш волу АллахӀна, вай кхоллале дуьйна, и ша дерриг дуьне дохалц хир долуш долу хӀума хууш волчу АллахӀа даийтина Къуръан ду иза. И къематде даллалц ду цо аьллехь, и къематде даллалц цхьа а шак яц цуьнгахь, цхьа а шеко яц, цхьаммо керла даккха дезаш, цхьаммо хийца дезаш хӀума дац цу тӀехь. Ша ма-дарра и Къуръан, суннат царна Ӏамал ян, вайна хуур дац, хӀара вай Ӏама ца динчунна, Ӏилма вай Ӏама ца динчунна. Икъраъ, къум. Икъраъ, къум. Деша, тӀаккха хӀотта. Яъни дешна а доцуш, хууш а доцуш гӀаьттина волу со стаг, цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, разбойник ву иза. Талорхо ву иза. КъатӀиӀу тӀарикъ ву иза, некъ хедош ву. Яъни хӀунда ву иза къатӀиӀу тӀарикъ? Ӏилма а доцуш, дас кхоьччуш хьайгахь хила дезаш долу Ӏилма а доцуш, стаго цхьана некъа тӀе гӀаьттинехь, цунна шен хало дуьхьал кхетар, шен Ӏилма ца хиларца ша бакъ ву моьттуш, дукха хӀума шена магор ду цо. Яъни цо беш болу пайданал зе дукха дан тарло цо. Цундела икъраъ бохуш долу хӀума хьалха а даьккхина, шолгӀа долу тӀаккха хьо кхеттачул тӀаьхьа, тӀаккха къум фа анзир, ва сиябака фа таххир. Цу лекха волчу Дала суна а, шуна а геч хуьлда. Лекха волчу Дала нийса болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Дала сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан байракхаш бохьа къематдийнахь вевзадойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.